Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Ami khan apni khan ke hodai alag alag khobor loina ahi thake. Etu nishina aji ami khan yate ahi thaka tu Kakoho, Kohoto village te ahina ase. Etu tu ase Chumukedima district under te ase aro ARTC, Assam Rifle Training Centre and School, Chokhovi te thaka tu. Etu laga camp bitor para, etu camp la side te, left side jaise koile tu etu bosti pai koina janai di ase. To yate kile aise koile tu ami khan etu la upor te apni khan ke janai dibo icha. To etu karne etu bhal para janibo karne ami khan yate ami khan logo, ami khan bhai aro brother Mister Vicky, tai logote ekta duita kotha hudi lobo aji laga etu news la upor te. Aro aji kile etu ahise koile tu moikhan tu mainly ajikali moikhan ki ki hoile kha lua te hodai ki ki milawat enika alag alag biya chemicals khan thake enika daily food products khan te hoile, foods khan te hoile bi. Etu karne yate Mister Vicky lo ahina thake aro tai aro taila family khan para yate etu Kakoho, Kohoto village te bagan kuri kena ase, etu la upor te ase. To ahibi, etu organic substance khan upor te, etu karne ahibi, etu la tai logote ekta duita kotha. To hello brother, welcome to Fort Nagaland News. Aro apni khan la etu yate aji ahe tu bagan la upor te olop hudi bole ase. To etu ki ki dhali kena ase, kinika ase, etu olop ami khan ke janai. Oh, ami khan ite moikhan la bosti te etu farm kurina thaka tu banana, jahaz kol na, etu lagai kena ase, 10,000 ghas lagai kena ase. Last year cultivation kurise, this year harvest kuri ase moikhan tu. To aro ginger aro corn, mokoi na, etu khan kuri kena ase. Moikhan tu alag alag enka lagai kena ase, hoile bi main focus tu alag khan tu chari kena main focus tu banana te kuri ase. Oh, moikhan tu ini kunba wholesale te lobo mon jai thakile ami khan ke contact kurile moikhan ini na koi dibo tahan ke, ini rate enka enka ase enka koina na. Last year plantation kurise, to this year to harvest kuri ase, to harvest kura time hoise, to pra in case ini Dimapur te hobi, Chumu te hobi, aro Niuland hoile bi, ini lobo mon jaile bazar market khan pra lobo mon jaile moikhan ke number di kena rakhibo, to contact kuribo paribo. Aro ini kunba individual khan interested thakile contact kuribo paribo, tahan bi lobo paribo na. Aro etu banana tu moikhan nijor ghor la na, organic ase, eku dawai sawai nalaga la na, purely organic ase. Aro ini ki janibo mon thaka khan tu ini call kuri kena hudibo paribo, price nohoile bi kinga kinga na information lobo mon jai thakile tu ini contact kuribo paribo. To viewers, age te ami khan brother Vicky lo kotha koi la nishina, aro apni khan ke visuals khan dekhai dia nishina, etu banana plantation la upor te apni khan ke etu banana plantation ekla nohoi ne coming years te tu aha saal enka te tu fruits khan, corn khan, etu khan bi sob ahi jabo. Enka hoine apni khan market te hoile contact kuribo paribo koina janai dia ase. Contact number tu ami khan di dibo. Aru visuals tu apni khan ke dekhai dise, bananas khan tu kinika ase. To icha yate ami khan kobo thakia tu yate malik khan para request kura tu yate osor te Niuland or Chumu nohoile bi Dimapur, tahan bi contact kuribo paribo. Market te manu khan lobo thakile bi 10,000 ghas ase. Aru enka hoine etu tu it's not a small number. Aru best thing tu organic materials ekta ase, organic saman ekta ase. Ami khan jane ajikali ki ki saman hoile bi organic nohoi, enka hoine organic market la bishi hoa ase, age te ja ase. To etu homoi te etu bi ekta ase koine janai dia ase. Eneka kurine tahan ke etu price khan nohoile bi market para hoile bi, nohoile bi dealers khan para hoile bi, nohoile bi individual para lobole ase koile bi, ami khan contact number di kena ase, apni khan etu te contact kurine further queries karne tahan ke hudibo paribo koine etu kotha loine janai dia ase. To koi dia nishina organic saman ase, loile bi biya tu nohoi, paratok loi dise koile bhal ase koine etu khobor loine janai dia ase. To enika khobor aru alag alag khobor khan karne apni khan sai thaki Fort Nagaland News, moi Aram Achumi for FNN.